Awˬ bon daꞈ jaˇ Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve sha htiˇ lonˉ cawˬ taˍ ve laiˉ mvuhˇmiˬ cawˬ ve law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ heˆ heˆ mehˍ le chaw aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve ceh mehˍ. Aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve lehˬ, Singapore mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Singapore mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve sha htiˇ lonˉ hk'a peu-eˬ 35 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le Singapore mvuhˇmiˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ve htaꞈ hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve htaꞈ tehˆ iˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ 103 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Leh naˍ baꞈ nyiˇ aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, Indonesia mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo sha htiˇ lonˉ hk'a peu-eˬ 29 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Leh le Indonesia mvuhˇmiˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve naˍ baꞈ 56 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Leh naˍ baꞈ shehˆ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve sha htiˇ lonˉ hk'a peu-eˬ 28 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ve htaꞈ shawˍ tehˆ ve law k'o, hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve naˍ baꞈ 116 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Naˍ baꞈ awˇ Malaysia mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law, hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve sha htiˇ lonˉ hk'a peu-eˬ 18 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Peuˬ taˉ leh le miˬguiˬ hk'oˆ lo ve law k'o, naˍ baꞈ 146 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Naˍ baꞈ ngaˇ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve sha htiˇ lonˉ hk'a peu-eˬ 14 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ve hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, 232 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Chi ve lehˬ le aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve sha htiˇ lonˉ cawˬ maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.